qhov mas kiag no. Ub, nyuam qhuav mas so so no. Nyuam qhuav mas so so no na tsoom phooj ywg. Mas ib tug nas, mas ib tug nas no tsoom phooj ywg. Mas ib tug ne. Ua nrog, rov qab nrog saib mus xyuas seb. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na, hmo no ces peb tuaj mus cuab nas rau hauv cov liaj cov teb no. Hauv cov niam teb no na, cov niam teb uas nplej thiab cov niam teb qua kws no ntawm peb no ces, zaum no ces cov hav zoov deb deb li ces mus tsis tau lawm na, ces hmo no peb tuaj cuab nas rau hauv no seb mag tsawg tus nas rau peb sawv daws tau noj xwb na. Ua li nyob rau puag nram no kuv tus tub Xob thiab uas kuv niag npawg Kuam thiab uas kuv niag npawg uas Phiab thiab no na. Tus dig dhia tab tom dig dhia no no ces yog kuv tus npawg Phiab, ho kuv tus tub Xob no ces nyob rau tom uas no na, nyob ntawm uas niag npawg Phiab mus tab tom mus ntawm ko. Nyob rau ntu no na tsoom phooj ywg na. Nkawd ob leeg, lawv peb leeg nkawd no, lawv peb leeg nyob rau nrad no. Hais rau nej tsoom phooj ywg tau paub tias lawv nyob rau puag nrad no ces pliag saum no peb mus caw rau puag nrad ko ib chim rau yav tsaus ntuj no ces peb los suav rau nej sawv daws tau saib no tsoom phooj ywg na. Nej rov qab saib thiab nej thiaj li pom thiab leej twg nyiam no ces ho pab tsa tes rau kuv thiab like huv si na tsoom phooj ywg na. Li ntawd xwb ho pab like thiab pab share huv si rau kuv na tsoom phooj ywg thiab pab đăng ký kênh thiab los yog sub no rau kuv na. Ces coj peb tuaj mus suav nas na, zaum no ces tuaj txog ntua no lawm, ces mam thaij seb mus xauj seb puas mas nas na. Ub, ub, mas ib niag sab, ub, mas ib niag nas, ub, mas ib tug na tsoom phooj ywg. Ub, nyuam qhuav mas kiag no na. Ub, nyuam qhuav mas so so no. Nyuam qhuav mas so so no na tsoom phooj ywg. Mas ib tug nas, mas ib tug nas na. Nej ntsia na, no yog nas, saib zoo na tsoom phooj ywg na, no yog nas na. Mas ib tug nas tab tom uas noj kiag qhov qos ntoo ces mag kiag ntag na. Mas li no xwb ntag na tsoom phooj ywg. Mas nas lawm na. Tau nas noj na hmo no. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg na, tag kis no ces peb tuaj mus suav nas na, ces uas lawv cov no tab tom uas muab cov quav nplej no caij tsheb, ua caij tsheb ua li nyuam yaus caij tsheb mus suav nas no na. Lawv tab tom caij tsheb no nrad no ib tsoom phooj ywg na. Lom zem tiag tiag li, lawv caij tsheb no nrad na. Nqe hav na, nag hmo peb tuaj mus cais nas rau puag nram no, ces nqe hav kawg nkaus li. Ces lawv muab qhov quav nplej no ua nyuam yaus caij tsheb ub, cas ho tsis caij lawm. Ces tag kis no peb tuaj mus suav nas no tsoom phooj ywg na, nrog peb mus suav nas seb puas mas nas na. Ces peb tuaj mus suav nas na tsoom phooj ywg na, tab tom tuaj txog no lawm, seb ua nws puas mas na. Ub, rooj no mas ib tug xwb. Ub, rooj no mas ib tug kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Nyob rau no, ub, tus no mas ib tug. Ub, mas ib tug nas no tsoom phooj ywg. Mas ib tug ne. Ua nrog, rov qab nrog saib mus xyuas seb pliag seb puas mas na, mas ib tug lawm na. Mas kiag ib tug na tag kis no. Mas kiag lawm. Mas ib tug lawm. Ces yuav mus cuab, yuav mus xyuas no ntawd tod thiab, seb uas nws puas mas ntxiv na tsoom phooj ywg na. Rov qab nrog mus saib thiab. Tau los txog no lawm thiab uas, ub, zoo li uas cuam koob tsis txhais li no tsoom phooj ywg. Ub, tsis txhais, ub, tsis txhais li, tsis txhais li ces daws ces mus tsev xwb ntag na. Nej mloog no rab cuam koob no nrov li cas. Ub, yog, cas yuav mus ua txaus uas thiab neeg luaj nplawm tes mus ntshe tes kawg to xwb, ntshe lub hav no muaj poj ntxoog na. Hav no tsis muaj poj ntxoog kav li cas, kav du lug xwb nws kuj tsis mas nas li. nqes no rau hauv kwj ha hauv no mus rau hav dej lawm na. Ces mus no tog kwj ha no pem lawm xwb.